Pharaoh come look say, wait, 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 na this one na una feel say una come do something for my presence. This one, abeg make una call me my magicians and my sorcerers, make dem come show these people say this one na minor matter for una hand. Then dem come call those ones, come come. Those ones too come throw their stick for ground, come turn to snake. Hey, my people, how una dey? Welcome to Exodus chapter 7. Exodus chapter 7. If you never see the other ones, the other chapter 6, chapter 5, all of them, dem dey my page. Even other story like the story of Esther, the story of Samson, e dey my page. If you go there, you go watch am there. And also, I wan beg una, make una like, make una comment, make una share. God go bless una. And abeg follow me so that the page go dey grow. So the story start, how e take start. God come tell Moses, say, Moses o, see, I don make you God over Pharaoh, and your brother Aaron go be your prophet. Now understand that kind of a thing. Say, like say you get pastor for your church, and then God talks to your pastor and all of that. God also still talk to us, but I just use that one as an example, sha. So God come tell Moses like that, say, I don make you, and Pharaoh go harden him heart. That one na sure. Pharaoh go harden him heart, but I wan do my signs and my wonder. Na this time I wan take use wey I go take comot my children from this land of Egypt, make dem go serve me. I wan make army out of these people, make dem go serve me. So when you reach the presence of Pharaoh, if he say make him wan see miracle, tell Aaron say make you throw him stick for ground, the stick go turn to snake, and then make you see wetin go happen. So before Pharaoh, the time wey Moses and Aaron dem go meet Pharaoh, Moses bin dey 80 years old and Aaron dey 83 years old. Then dem come go meet Pharaoh. Then dem come go meet Pharaoh. As dem go reach Pharaoh, Pharaoh, the God of the Hebrew, say make you let him children go, make dem go worship am for wilderness. Say he wan make army out of him children, make you let dem go, make dem go worship am for wilderness. Pharaoh say, I don tell una, I no go let these people go. Then Moses come call Aaron. Aaron, throw your stick for ground. Aaron come throw him stick for ground. The stick come turn to snake. As e turn to snake, Pharaoh say, wait, wait, na this one na una feel say una come to come do wey go threaten me. Abeg make una call my sorcerers, make una call my magician, make dem come show these ones. Then dem come call these ones. Those ones too come throway their stick for ground. Na so their stick too come turn to snake. But wetin happen? Aaron stick swallow all their own stick. How God do that one? Aaron come pick the stick back o. The stick come turn to, come pick the snake. The thing come turn back to stick. Him come carry am, come say, let our people go. Pharaoh say, me o, I no go let them go. Dem comot for Pharaoh presence. As dem comot go, na God come tell Moses say, Pharaoh go go to go baff in the morning. Make you go back, go meet am for the river wey him go to go baff. Say, make he let my people, make dem go. If he no gree, the stick wey you hold for am, make you knack am on top the water. Hit the stick on top the water. The water go turn to blood, and everything wey dey there inside the water go die. Na Moses come say, okay. Moses, the next day, Moses come go. As dem go, him and Aaron, dem reach there. Dem say, Pharaoh, Pharaoh, God say make you let him people go, make dem go serve am. God of the Hebrew say make dem, he say, I no know this God. I don tell am, I no go let them go. Na those one come say, okay. Moses come hit the stick for water. Then the thing come turn to blood. The water turn to blood. All the fish wey dey inside the water, dem die. Everything. Na so the water sef come start to dey smell. No water for the land of Egypt. The whole Egypt, water no dey wey the people go drink, because Moses and Aaron, dem don go, dem don knack all the whole water, the pool, the river, the stream, everything, the lake, everything. Dem don turn the whole thing to blood. No water to drink. So those ones, dem come dey dig, the Egyptians, dem come dey dig close to their rivers and come dey dig hole to see whether dem go fit get water dey drink, because the whole water don turn to blood and everything don dey smell. So no water for them to drink. But Pharaoh no still change him mind o. Pharaoh still say, these people, dem no go comot from my hand. Dem go dey this land. Na dem nothing. Him magician, dem come do everything. Dem no fit change the situation till 7 days. Na so God come, the thing, this particular Exodus chapter 7 end for that place wey be say, dem say 7 days don pass, the water, the people, dem never get water to drink. So na wetin end the story be that. So make una, wey una go see Exodus chapter 8, we go know wetin happen again. So God don start the signs wey he talk say he go do for the land of Egypt just to save him children. Say one, he turn stick to snake, and the other one, he turn water to blood, and no water for the land of Egypt to drink. So na the two signs wey God do for this Exodus chapter 7 be that. So make we watch out for Exodus chapter 8, wetin the another sign wey God go do, because we know say God do plenty sign and still we no know wetin happen. So na wetin I learn from this thing be say, you can imagine say stick turn to snake, and the stick swallow all the other sticks. How God do that one? I no know. Wetin I learn say God fit do anything wey he wan do, so long as he wan do am, he go do am. And how he wan do am, we no know, because I really cannot even understand how stick swallow another stick and they pick am, e still be normal stick as e suppose to be. So na wetin me I learn be say God fit do anything wey he wan do. So abeg, make una help me like, make una help me like, comment and follow. So as I always end my story, before I end my story, I want us make we pray. I pray that the Almighty God in his infinite mercy will show up for that situation and prove himself that indeed he is God in the mighty name of Jesus. The Lord will manifest himself mighty to show that yes, indeed, I am God. I am God in the mighty name of Jesus Christ. That situation that you are going through, that position that you are, that you have been feeling that nothing is working, the Almighty God will show you that yes, he has your plan and your best interest at heart in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Heavenly Father. In Jesus' mighty name we pray. God bless you. Kindly like and share. And I always end my video, please read your Bible. It is very important that we read our Bible so that our spiritual life will also grow. Make devil no use our eye do shege. God bless you. See you in my next video.